Bankada Fretilin lamenta ho desizaun governu ne'ebé halo alterasaun ba lei kriasaun RAEOA no ZEESM. Xefe Bankada Fretilin Aniceto Guterres hato'o lamentasaun ne'e liuhusi deklarasaun polítika Bankada Fretilin nian iha sesaun plenária Tersa ne'e. Fretilin lamenta no kontra desizaun nonu governu ba alterasaun lei númeru 3/2014, tanba tuir Fretilin antes halo alterasaun la konsulta ho povu Oekusi. Bankada Fretilin lamenta tebes no hola pozisaun kontra, tanba polítika sira-ne'e kompletamente hanesan step back, ka retrosesu, langkah mundur ba Estadu Timor-Leste. Partikularmente iha dezenvolvimentu ekonomia, no iha prosesu desentralizasaun administrativa ba rejiaun no munisípiu sira. Lamenta, tanba polítika sira-ne'e halo Estadu lakon oportunidade, lakon tempu, lakon rekursu, atu kria kondisaun sira atrai investimentu hodi halo dezenvolvimentu ekonomia. Piór liután, ho polítika sira hanesan ne'e no muda lei naran-naran de'it, mak kria presedénsia la di'ak, no hamosu inserteza no inseguransa jurídika, ho konsekuénsias polítikas, sosiais no ekonómikas kontraprodusentes ba nasaun nia dezenvolvimentu. Bankada Fretilin lamenta mós no kestiona maka'as prosesu hola desizaun polítika no prosesu halo alterasaun ba lei númeru 3/2014, ne'ebé la iha konsulta kle'an ho povu Oekusi Ambeno. Tanba ne'e, ida-ne'e viola prinsípiu demokrasia partisipativa ne'ebé kontempla iha Konstituisaun da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Maibé deputadu Romeu Moisés husi bankada CNRT hateten, bankada opozisaun bele halo reklamasaun iha tribunál, tanba proposta lei ne'e hein de'it atu halo votasaun finál globál iha Parlamentu. Bankada Fretilin, bankada opozisaun la aseita ho alterasaun lei ida-ne'e, ita-boot sira bele rekorre ba iha tribunál. Maibé, proposta lei ida-ne'e, audiénsia halo hotu ona, debate espesialidade Komisaun A halo hotu ona, ikus ita sei halo votasaun finál globál iha plenária ida-ne'e. Tanba ne'e mak ha'u fiar katak nonu governu mai ho nia komitmentu, mai ho nia polítika rasik, dezenvolvimentu tenke ser hakat ba oin, dezenvolvimentu labele sai fali hanesan lenuk. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo deklara, governu dasia iha nia polítika rasik atu halo avaliasaun ba projetu ZEESM durante investimentu iha tinan sia nia laran. Nonu governu mai ohin loron, ho ninia kompromisu ne'ebé halo ona através mós programa nonu governu nian, implementasaun ida ke nonu governu haree katak tenke halo redefine fali polítika RAEOA nian, ho mós ZEESM nian, ho situasaun atuál, depois de 9 anos implementa ho rejime sira halo iha desde 2014. Tenke halo avaliasaun. Se buat ida implementa tinan barak nia laran, governu mai ho ninia mandatu foun, nia hakarak halo avaliasaun. Avaliasaun nia rezultadu mak sira tenke halo alterasaun ba lei ne'e. Para ajusta ho situasaun atuál, i atu projeta Oekusi ba oin halo nu'usá. Para ita labele toba de'it ho rejime ida hanesan ne'e. Se ita haree katak la implementasaun 9 anos hakdasak hela, la la'o, konseitu ida ZEESM ne'e rasik mós la, ita la haree, ita la konsege hatene ida ne'ebé mak ZEESM, ida ne'ebé mak RAEOA. Ida ne'ebé mak polítika ZEESM nian halo ona durante 9 anos. Ida ne'ebé mak polítika RAEOA nian ida ohin deputadu Aniceto dehan katak haree ba nasa investimentu ba infraestrutura báziku ne'e. Imi bele separa ka lae, saida mak projetu sira hala'o iha Oekusi ho goza rejime aprovizionamentu espesiál ne'e, ida ne'ebé mak natureza ZEESM nian, ida ne'ebé mak natureza RAEOA nian. La konsege. Entaun, iha ne'e mak nonu governu haree katak hakarak halo redefinisaun ba konseitu ne'e. Ba nune'e ita haree fali Oekusi ba oin halo nu'usá. 9 anos, já mais de 9 anos. Ne'e loos, tinan sia loos buat ida la sufisiente para ita koñese saida mak ita halo durante 9 anos, ne'e mós demais. Antes ne'e iha loron 24 fulan Outubru, Parlamentu Nasionál aprova ona proposta alterasaun datoluk ba Lei númeru 3/2014, loron 18 fulan Juñu, kona-ba kriasaun Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, ho Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu, no Ataúro iha jeneralidade, ho votu a favór 37, kontra 19 no abstensaun haat. Luciano Amaral, Jaime dos Santos, GMN.